Nefse, kayda benim kızıl kalemim? Bendesi. Nefise, bir umut şamahatısında bulmay bit. Benim bir gün motum sondaydı işte. Bildin mi? Nefise, ne magazinin jıraf yayıgısında? Selam Üskender'im. Ağımı hırlı şanapay. Әнеңә Нәфисә бойоҡҡан. Ey kızı kaybet. O sığırgagın otura. Ухликә, Нәфисә, ҡалай һүрәттәрең матур? Isınma Leşen apay. Эйе, бик йәнле килеп сыҡҡан. Афарин, Нәфисә. Leysen apay. Bu bir umut onday testa bulmay. Һин ҡайҙан беләһең, Йософ, күргәнең бармы әллә? Бар, Москва зоопаркында. Беҙгә хат килде. Selam uyalhamay. Selam. Yusuf, Nefise, Leysen apay, selam. Сәләм, дуҫтар! Ҡайҙа һуңлап йөрөйһөгөҙ? Йософтың ҡыҙыл ҡәләмен таба алмай йөрөнөк. Hey, ул кәрәкмәй инде. Дуҫтарым, беләһегеҙме мин нимә уйланым? Әйҙәгеҙ бергәләшеп, Мәскәү зоопаркына сәйәхәткә барып ҡайтайыҡ. Oo, ул бит ныҡ ҙур. Қалыбыз бұтады. Мәскәү зоопаркы ныҡ ҙур. Унда артландар, жираф маймылдар бар, ә тағы ла айыуҙар, филдәр, пингвиндар. Көт, Урал, ашыҡмайыҡ. Дуҫтар, был сәйәхәттә беҙ һеҙгә ярҙам итербеҙ. Я аҙашып ҡуйырһығыҙ. Зоопарк ул йәнлек хайвандар өсөн төҙөлгән, уларҙың ысын тәбиғәттә йәшәү шарттарын булдырған урын. Мәскәү зоопаркы Европала иң боронғо зоопарк тип һанала. Ул 1864 йылдың 12 февралендә асылған һәм башта зообаҡса булараҡ эшләгән. Зоопарк биләмәһендә 8000-гә яҡын йәнлек хайвандар йәшәй һәм уларҙы күрер өсөн йылына 3 миллиондан ашыу турист килә. Шул 3 миллион туристың икеһе бер. Һин һәм Нәфисә шулаймы? Әйе. Афариндар. Һеҙ ҡасан Мәскәү зоопаркында булдығыҙ, Йософ? Нимәләр оҡшаны? Hayvanlar. Мәскәү зоопаркының тәүге хайвандарын билдәле кешеләр бүләк иткән. Мәҫәлән, һинд филин император Александр II, ҡаты мөгөҙҙө бейек кенәз Константин Николаевич Романов, ә сәйәхәтсе Иван Бутаков Австралияла йәшәгән йәнлектәрҙе күсереп алып килгән. Зоопарк боронғо булғас, бик күп тарихи ваҡиғаларҙы күргән. Һомай, Бөйөк Ватан һуғышын әйтәһеңме? Эйе, бик ҡатмарлы һуғыш осоронда ла зоопаркты һаҡлап ҡала алғандар. Ҡайһы бер йәнлектәрҙе эвакуация ваҡытында Свердловск ҡалаһына күсергәндәр, әммә ҙур хайвандар, филдәр, ҡаты мөгөҙ, бегемоттар тороп ҡалған. Шулай уҡ 1913 йылдағы ташҡынды ла, Октябрь революцияһында, граждандар һуғышын да иҫләй Мәскәү зоопаркы. Бүгінгі көндә зоопаркта ныҡ күңелле. Уларҙы Instagram, Facebooktан да ҡарап була. Эйе, дөрөҫ әйтәһең. 1997 йылда үткән реконструкциянан һуң зоопарк әлбиттә яңы һулыш ала. Ә 2012 йылдан алып, уның символы манул, ҡыр бесәйе. Ҡыҙыл китапҡа ингән был йән эйәләре зоопаркта бик күп. Әммә көндөҙ улар йоҡлай. Шуға күрә туристарҙың күҙҙәренә һирәк кенә күренә. Ун бесәйҙең берәүен дә күрмәнек. Ә миңә маймылда яҡшаны. Шулаймы ни, маймылдар? Маймылдарҙы мин дә яратам. Әйткәндәй, зоопаркта маймылдарҙың 30-дан ашыу төрө йәшәй. Һәр төр йән эйәһе өсөн айырым урамдар төҙөлгән, махсус өйҙәр эшләнгән. Уларҙың йәшәү шарттарын да тикшереп кенә торалар. Йософ, һеҙ Самсон Гамлетович Ленинградов менән таныштығыҙмы? Әйе, ул ысын жираф. Самсон Гамлетович Ленинградов зоопаркта Тулы исемле берҙән-бер хайван. Уның буйы 5 метр, ауырлығы 700 килограмм. Зоопаркка килгән ҡунаҡтарҙың яратҡан дуҫы ул. Ә хәҙер әйҙәгеҙ хайвандар тураһында йән һүрәт ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Бында үтегеҙ. Йәттерәк булығыҙ. Һаубыһығыҙ, балалар. Беҙ ҡайҙа ул?
Бында без нишләйбез? Бен һеҙҙең менән тамаша залына тылсымлы викторина дәресе үткәрергә тип килдек. Был дәрестә беҙ мөғжизәле хайвандар донъяһына инеп китербеҙ. Шәп! Хәҙер һәр берегеҙ сиратлап сәхнәгә сығыр. Шунан 2 хайван тураһында йомаҡ әйтер. Ә ҡалғандар йомаҡта ниндәй хайван тураһында һүҙ барғанын әйтер. Башлар алдынан беҙгә бына был кәрәк булыр. Эшләтә менән тылсым таяғы. Әҙерһегеҙме? Башлайбыҙ! Энәләре күп булһа ла, ҡурҡытһаң, китәр күп. Тупта йомарланып ята, ул ниндәй йәнлек? Терпе! Дөрөҫ, терпе. 36 теш терпелә. Бөжәк менән туҡлана. Ә һөт ҡуйып бирһәң инде, бигерәк тә ҡыуана. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй хайван? Кем белә? Бер ботаҡтан икенсегә һикерә лә һикерә. Сәтләүекте яра ғына, тәмленән тәмле күрә. Ҡупшы ҡойроҡ, затлы кейем. Исеме уның? Тейен! Дөрөҫ, тейен. Тейен йәшәй урманда. Ағаста уның өңө. Тубырсыҡтарҙы әрсеүҙә тапмаҫың уға тиңде. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй йәнлек? Кем белә? Сабыр ғына йөк тарта. Йөкһөҙ китә юрғалап. Ярыштарҙа елдә елә. Был йорт хайваны? Ат! Дөрөҫ, ат. Башҡорт аты. Бик сыҙамлы. Ҡышын йөрөй тибендә. Бик ҙур шифа ҡымыҙында. Бейәһенең һөтөндә. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй хайван? Кем белә? Ҡорһағын тырнай-тырнай, ул ҡыш буйына йоҡлай. Был йоҡосо бик ҡыйыу. Исеме уның? Айыу! Дөрөҫ, айыу. Беҙ шундай ул. Ҡыш буйына йоҡлар өсөн бик күп витамин кәрәк. Шуға айыуҙың ризығы бал һәм дә емеш-еләк. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй ҡош? Кем белә? Башында тараҡ, ҡойроғо ураҡ, таң менән тора, һуҙып ҡысҡыра. Сүпләй ем һипкәс, был ни ҡош? Әтәс! Дөрөҫ, әтәс. Әтәс хужа. Тауыҡтарын йөрөтә, ҡарап ҡына, себештәрен һаҡлап ҡына, барыһын барлап ҡына. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй йәнлек? Кем белә? Ер аҫтында уның өңө. Нисек йәшәй яҡтыһыҙ? Балыҡ һымаҡ оҫта йөҙә. Ул ниндәй йәнлек? Ҡондоҙ! Дөрөҫ, ҡондоҙ. Тын йылға буйында ғына ҡондоҙ өң яһап ҡуя. Йәнлек менән туҡланмай ул. Ағас кимереп туя. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Ә был ниндәй йәнлек? Кем белә? Һикерә лә һикерә, эҙен бутап йәшерә. Ул ҡурҡаҡ түгел, шаян. Исеме уның? Ҡуян! Дөрөҫ, ҡуян. Ҡуян йәйен һоро була, ә ҡышын аппаҡ ҡына. Кәбеҫтә, кишер үҫтерһәң, ҡуяндан булһаҡ ҡына. Әйҙә китек, артабан бергәләп. Был ниндәй хайван? Кем белә? Мө-мө тип ул ҡысҡыра. Кем һаман йоҡлап ята? Һуңлайым бит көтөүгә, һөт ҡаймаҡҡа китеүгә. Май ҡатыҡ минең һайым, бик йомарт хайван.
Һыйыр! Дөрөҫ, һыйыр! Һыйыр көйшәй ҙә көйшәй, ул үлән көйшәп йәшәй. Шәп беҙҙең һәүкәшебеҙ, һөтлөкәй өйҙәшебеҙ. Кейек йәнлек хайвандарҙы өйрәнеп, шулай белемле булып үҫәбеҙ. Мауыҡтырғыс тылсымлы дәрес өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Миңә бик оҡшаны. Һеҙ һәр ваҡыттағыса шәп булдығыҙ. Һеҙгә һоҡланып туя алмайым. Ярай, осрашҡанға тиклем. Рәхмәт һеҙгә, Өмөбикә Өкө. Беҙгә лә бик оҡшаны. Күрешкәнгә тиклем. Бик шәп йәнһүр ат булды. Миңә лә оҡшаны. Йәнлек хайвандарҙы үҙ күҙҙәрең менән күреү күпкә ҡыҙығыраҡ. Әммә дуҫтар, зоопаркта йөрөгәндә тәртип тураһында онотмаҫҡа кәрәк. Йәнлектәрҙе ҡурҡытырға һәм үсекләргә ярамай. Дөрөҫ, сөнки хайвандар да тере йән эйәләре. Олайға мәмә ярамай бейегә. Шулай, Нәфисә, һәр йәнлектең, һәр хайвандың үҙенә тәғәйен ризығы була. Ярамаған ризыҡ ашаһалар, сирләп китеүҙәре бар. Шулай уҡ йыртҡыс хайвандарҙың эргәһенә инергә ярамай. Асап ҡуялай. Йософ, Нәфисә, дуҫтарым, ҡайҙа ғына йөрөһәгеҙ ҙә, хәүефһеҙлек тураһында оноторға ярамай. Ә хәҙер әйҙәгеҙ хушлашайыҡ, йоҡларға ваҡыт етте. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Тәмле төштәр һеҙгә, дуҫтарым.